Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Bol tive ti hi kihouna dungjuia ahi jeh in, tehse hon ju pe thei lou, nei kah thei lou ati tobang a chu memorial mong mong in kahin go uvin, hiche kah chu, hichu member ho jouse kihing hijongle, treasurer pu Thangsun in sei in lang, hichu keinin TMTS min in hin pe hen kati. Hopu le, hopu ham, halala ham, anite asa, ani sa pi ding kati mi ta. Hiche midang pe thei lou ding, ipa min a gong tabang a na kichin ding ang kibol ahi, society. Ka kipah uve, kei pa chan chu tante. Palam Khunlun, Joujang Kik aman hin mangin tin, keu le Bungpi Jang PA ho le houbung ho pa, ban ban an la diu hinte. Tuni ni koi diu Pathen masang ka thangvah e. Ajeh chu, kei sei ding jong umlou hin, ahinla, acheng khom, ageh khom, ageh ding chu khosunga hung, kei lopi. Ama guideline jong kei hung sot ta kana min Pathen, Pathen pu ding min ama chunga. Alung chung jongle, atam lai jong chu kasei ko kasei ta, ama mi kamjao, jong mi kamjao kei chu. Ama va, ama chu sei, politician hi, theng behseh lou. Ahijongle kei chu understand kei chu. Ahijongle tuni hin aphatna le atoh man ho, a performance ho, analysis ho chu kama kasei nom e, midang thei pon tin. Ahinla, kama ta kai le, la ngau pon ngai sin in, atam jo, hung pin jo, hung pin le, ada hon, kei ho, kei hon tin, tin jo sa ka tan tin. Ami atam jo, 90% hi, la ngau pon ngai, tuni kei che. Ajeh chu, song kila chang, mana mulu ma chang, ma jong le. Ori mo mo jong pin jong, gari ni hong pin. Kichan dia hi, ajeh chu, ama jong, ka kho a thi nom ahin, adam sunga ding. Agel chu, ama lunggel hi, la Pathen program ahi. Hilai tuni hin, alung chung jong le kipa. Chang khat chang ni jong le, kang ken, kasei nom e. Kasei nom e. Amaho hi pasal thum ahi ve. Pasal thum lah hin, amaho testimony nang khat chang sei. Ahile. Thum ahi ve, thum ho hi khat pa chu a upa hi, OB. Silent ahi mai. Anaote chu a order tong bol lou, bol lou. Ana pha. Ong lal pu chu ni pha pe ni. A kwa che ma be. Ni pha ta nei. Ta cho to to. A upa. Ni thum ni ho la e. Tuna thi pai. An ka nei lou na ta ka ang ka ka to. To ka su ke. Ni tuna a ro. Ni ta pu ni nei. Ahin amaho thu ni a jo min. A so na sei ta min. Ka kho ba chun. In ku se ki vang, Haokip che ki vang chu. Tua lang a lang le ti lo me, lang lang jam lang thu ka ti. A lang khat la chu mo thum hi. Ke tai lung tu ko ke bu. A hau da lung lo. Mi a, a vai bu tu ni ke chen in. Ama to a va lung pa he. Tun gei chan in mi koma thum, athum, mi sut ani. Ama target la jing lou chu jam tile, aka la ka si le, chapo ja ra. Ama lou ring um ta poi. Acha che, ai jao la khat ve, service khat ve nei le ti. Hau pu en no mang en koi hi min na. A target ni ai la ama, MNF ti ta poi. Tuni na man che chu, a he su ke na mi na mu ta, a thi le tai. Ama hi aphat dan hi kasei nom chu, kei chunga pha. Na, adi. Keiho hi, ne lou cha lou te kei vin lam ma chu, an chang. Ila pa hi, ipa ma net khat ni boi ta vin vannoi, ila koima an chang a boi ta pon, in mun ni boi lam. Tui ni boi, adang ni boi ta pon. Adang sei sei chu, na thing ni pi ta. Ai la keiho la kana, thing la kana pon chu. Kum lhun ne, ake to ma lou le, ne, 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 boi. Ai, lai la chu keiho chu. Forest kai, achang cha kache ma chu. Ala bu chu achang la, vai cha pen kai. Ai chang ne ke chu. Ila, ila, ti, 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 lam ta. Ang ka ti tan chu. Ai, ti nang hi. Au bu le ba ne hi, hi li nang private. Chang sa pa chu na pe. Kai ji. Ama ni ong ipi ka sim ko sa ta ong ke. Ti ti ka ti ni te ni le. Ke cha ni kam ta na. Hau bu a ni kam pa ti. Ke la ba ni ta. Ai, ke mo. Ama ta ka ka ti chu ka ni ha ni. Kana bol ni ti ni ko tu ti chu. Ka sei lo no min. De na ma, a ba na sei chu le. Ti sem ta le. Chapang te ho hi, mi khat le, mi nu pha na diu, ati. Alungthim a agel ho, pension ni, pension ni min asei tu sa pa sei ta. Pa thang sei ta. Pension ni asam le tu, la tu le song la ko san chu. Chalak la, sepai pang la, chalak chu ni ka sei chu ka pa ta na ka sei, mi si le la mo lu chu na. Government le ama ke ka tu le. Ti chu apa na pa ai ni ai. Legal ka lu ne. Kulun den le ama hin. Recharge hat, pension hian kila a. Lai pension full le bu. Ni khat le nin ko phat le, ka long hat le nin ko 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 nai ta te. Thi ka ko ren ko ko de. Ai ja ti a ti kon da tu. A kan ka ka si. Lai tu. Ipi ti problem le. Ai le China ka ha na, Pakistan ka ha na. Tun dem le ma se ipi na problem mo. Ti tu. Phaya ko, aga do wa le amani ki mission. Ki ho lang chu. Phaya ko na ko. Ye na ke chi ni. Ka ba dong le, ga ke che ki tu che le sa mi ke che. Ai. Ki chi che, mi tan ya cha la ya. A phat nei na. A si ta ka cham. Ko bi te ta chu. Ai le la. Result le ta ko. Result pension ki chi lo chu. To am ta lo chu. To ai ni tum absent a ni ta mi tan tin. Mi tam che che tan tin. Ami tam ta ja he, mi jouse hin. Ni nga absent a le, kita ko he chila, kihol hol e. Sepe hol. Kiti a ita ma ja le le, chu ka sei nom in. Thum e, thum la he. Pa te ho ka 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 sei nom in. Nao te ho, he se lo mai te. A le nung pe pa e, pi he nam ta le mo he, le ka, le ka ai po. Mu phun ji, mi thai je te ma te pi ne. Chi chu ma la ne ki na ta ki sa ki. Khala he le ti ki na. Khat pa e. Ka sei na nge pa. Khat pa chu, te ka ka yo ka sei ta na. Kita bang, in ko chu na man ne. Apu te ho ngai lu dan chu, iti ngai bang ta. Apu te api jong, kei tabang bang. Apu jong hi, api jong, api jong hi, api sot jong hi. Ama ji jong hi na. Kei tabang kei, apu te na lu hi. Chu le, apu te hai ta hau le, ro na te nu hi. Chu kei ro ta hau le. Ama ho hi, ipi le ngai lu nam a ja hau ta le, e bang pai. Niam ta la pa kei on kai kei chu, van noi he ti kei. In lu si ta. He man se, he pu salam. One, he pu, two, he pu, three, he pu. Ai, tu, one, two, three, accept na, he pu, he pu, ta. Ani, ani ka ta chu. Ichan ya chu, apu te la he pu ka se. Ya chu, acha te nao te pa he. Wa ne hi pa jong, te nga se tu na mo la he, am ne. Amau hi, thusei le kipu pu. Hin khun munu ma mang vin, mi a la po vin. Aman a ya ne ki me kan la pol chu lam punga chu nei, anei chu chu kila chu la kana. Kila chu oi po wa de, kum kana lo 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 chu kila lo chu. He bang pa chu ti ran chu. Ma pa ma se chu ti ran chu. Peon khat to. Oja khat am na, po se. Lai la chu, pa ne li pa po se. Oja he na. Oja, che ti wa chu, chu la chu, LP oja chu. Ala nu hi postmaster sa. Ala ora chu. Tulai chu phachi leng kilo tulai chu. Ta kei ve cha se se a mi jouse vaicha hi. Sum kinei lou hi, ama chun. Ai cha nei, khonung ding jong, thil cha jong he. Hiti chun amen, vannei lengpang a chim pon mi ngi. Ipi ti la, leiset chunga, nei chap kit lou, mun nei ti chun. Bai bang chu jong si. Hiti bang a chu. Aw ya chu tolsetna nei kit na thik a, bai khat. Bill khat masa hi 40 mu le chu chu, ni khat a, lha khat a 1500, nga le chu ngap cha ta, tolsetna nei. La nu bang da kini, kita he hung nei, ama wa, ama ta ke la chu sei ta pu, tu di ke che na ma khat na kisi. Ipi a ba nam, ipi a sa je, ama wa si na ji biang ta leiset chunga dinga, a jo lo pi chi biang ta. Ji nei che ne ya ta la, a lu, a jing pu. Ji chu ka sei na. Kiti tai lou chu tam chu, a gol bol bol a bol, a gol chi na chi, a gol sei sei. Thupi lang kikum ama vang chu, houlim vang them pon, idea them tu in na, thu sei la na, tam. Hoilam kha cho sa bai kita chu, net bang kita chu. Ai vang a chu, ai chi doi nei ti chu. A ngai pan sal man thip ngai. Thusei thim a tam khat na, conversation ti ta sei chu. Ka pao thong chu, ma ta la, ma po, ngai a ha chu ti chu na. Chat, chat, chat ta sei chu, sei chang. A thu chang lo in hu ni, khen set set nei. Tuna ti pa, thu chang sei na sei. A ta be wa ka ni, a bo ni ti ka sei. Mi pha hin, neh le chah mi ko kan hol pon, sum le pai pa pon, u le nao, ngaisih te sia bol hi lai tu ni nge chen. Lam na a lungthim bang tu jong um lai ti va te a gel lum gel lum bang in. A thi kon te na gel lo re ka ta sa. Ti jong ka ngai lun, khopi ka ngai lun. Le gam le mi ho jong sa ngai lun. Lam wa po lo se chu. A je chu ma he. Ana hao he, a jong in, ka pa se ta, ta na pa se ta. He ma he mi hao ne. A hao thi ta nang chu. Ila chu sang kha nang chu a ve lu. Um tai. Sang khat hon ya le chu, lungsai te chu, ta nang sei, ei, nomai, hou tam set pi ke ta, che nga nga chu pal, ta, pi nai. Ai nang tha kit u chong chu. Hichan ya chu. Mei lon, te ka khat bol wa. A bol lai chu, a tong lai ki le ding, a bol lai ki be pi te ti tong chu. Ama hou jo, so ma chu chu ki be be ding. Ama thunom nom a sei in, mi a da ni ba ki da ni da. Mi a to to, a sei to to chu. Tuni kan sei sei ding um pon mai, a khat na men, a chate vang khat cha tu ke ja tu sa ke ka na ka, bi na ka, na ka ke ja. Ama ni hil ta mo ka le. Tuni ding ka ma station a tu ding hi. Railway station hi um le kilom ta. Hijongle, i ja ko lo ngai. I pu phatna, pa phatna. Ni khat le, hung kile thou thou be, jong kile na. Na Pathen thu sei, thu sei, ka sei. I kigel ding ti. Hinkho tampen tah hin, alui tha, chule khanglui khangthah sei, kon hesoh kei in. Ama hi, apute jat tah jong hi, jong ka sei nom in, mipi jat tah jong hin, athu jong achin, bat nei lou hin, mi hao hin, thilha nga dinga chu. Bol nge ti jouse bol in. Sei nge ti jouse sei ngam e. Hijeh chun koima masanga hi, koima kidin te pi ngam lou mipa hi, jong ka sei nom. Khosunga chu ama min ka ding ama le. Tam ta, ai tan bia ko ta ma pa ko ma pa mi sa te. Kita ma ai ja chu. Na lo pe hin. Ama ta ko mi pa ni hi, ke na ka sei, chate hi. Ana ke la sa me, mi mo ta ta ki bu ke, ai jong le. Tuna hi, si se ni pa te. Na. Ama tuna hi, na ho na khan ho hi, mipi ho la sei ni ka nom pon. Lakh nga hung pon kit, kei jong ana, lakh nga pe kit, ama jong ana pe nge. Kei ni jong, ka sei ta. Ama vai ta banga pha hi. Am pon ni banga. Aji cha lung ai se la ba. Goi le la jo, goi le dai kai le. I mane sa ama hi. Cha jong ti ti mai su ma ba sa pon. Cha te ti ba, sa mo ta wa ke ta. Sa pa ho ni ka jong su ma tu pa sa. Delhi, Kolkata pang be jong, a ti nong si a. Pi. Ahin la, ama station, ama target pa chu, agi, Pathen khut a hi ti mai tin, tuni ama chunga chu pa thu a, alung chu ba tam khat, ai lai, sikki ni jo wai jong lang, koima ja lou ding tuna mi piang a, mi la ka su, ka ta lang e, ama mi pa tai, mi pa tai ama ta mai, keiho jong mi pa ho sese jong, i din jou thei na diu, khonunga, ka ju thei na diu. I lungdam sa be chunga min kipa thu sei te ti jong, mi ko tam tam ka ti min. Sei ken sei wa ka kinga na mu te kin kama chunga kipa thu ta ma ka sei din na ti ni jong le. A lai ko jong ka sei ken le, nei ngai jong ka sei kha ta lam le. Ka ti mu ka ti pai. Tuni hi mi tamtah in vangset ni, lhaset ni, ahilou le thi ni ahi tin, gel in tin, ahin tuni hi, nu le pa, pi le pu, hung kikhom ho jouse hin, kipana la diu ahi ti hi kasei doh nom e. Ipi jeh inem, hiche i pau, Pa Mangse hi tabanga, tu khang a pat a hi kum 80, kum 90 hing jou lou, i um lou diu ahi. Ama hi kum 104 ahi. Achuti ahile, tuna eiho hi pha diu na. Kipha lou ding jeh chun, ama chunga hin kipa thu isei lou kati u ahi. Hiche chu, ai, kan, ama hi, ajun, asei hon, tam sei tauve. Asei soh kei tan, ahung ponna, Joyang te ho. Asei soh kei tauvin, kin chu chu sei da tan kati. Ahin ka pha thu thu ve. Amen. Tulai hin, adeh san in thu thu ho hin, mi tamtah hin. Thusei chom ho, phat kipe kit e ti bang kin jong. Sao tah sei na diu jong le, chomkhat kasei ding hin, chomkhat sei jong, chomkhat kasei ding. Kei pa na, veng kei na dei le, veng kei na, veng kei na dei le, veng kei le. So, hung hi e. Hichu Pa Mangse hi, 93 kum hin, i gamsung u boina hung um tan ahile, 94 kum hin, Bungpi jang a acheng tan ahi. Bungpi jang a hung chen ahin, kei jong hin ama hung chen ding chun nom kasa in, ipi ti dam, kalung hi a-ol kei tan. Lhakhat lhani jou le hin, ka ga che ding ahi. Hichu kei jong, phai a um kahi jeh chun, kache jou poi. Sum le pai jong ahin, lampi jong aha, hichea le, abounu Kimleu puna kache uva le, ama hi jan a che hin tin. Mupa khu chu, achuna le nem le bu jong ka, kei hung kipui ding ja hi, changkol a phau hin te, ti chan le si. Tun vang nom ta e. Hiche ama hung chen a pat hin, khu hi 24, 25. Lom tan kahung chen ta ne. Kahung chen hin kei jong kalung amu lheh jeng in, hichun ka ol. Ima jouse hi, ama um jeh chun thil jouse aman ko, ama ta ti ka ti me le. Kahung pension ta me le, ama hi langa hung so ko. Hi langa hung chen lo to. Alang ha ta ti chun. Hi langa hung um to ki tu ta e. Hi langa hung um phat chun, khu hi ama che lo phat chun hung kim, hung kim ta me le. Tun, ipi ham, u lang, te son, u lang ham abang ding ta in. Kalung aleng vai lheh jeng e. Tin la kache jong le, kalung among thei poi. Akium jong le, lenna ding, sumna ding hi akihe ji poi. Kalung ahal lheh jeng e. Ipi a kalung ana mong tu, ila kalung ana mong nga tua hi. Hibang a hi kalung leng vai ham tia le. Khu khat kiti na hi te sem lou a le hin. Hita hi, um ahi ti kagel doh in. Tunia ama nei dalhau hi, athum hol lheh jeng u ahi. Hichun, pu jong atap tan, meu se khat ta. Aman, ahung na hin, Joyang te jong chu, in 100 lang, thing hi jong le. Nom a nom a aman dalha khat in, hiti chun ahung kem kem in, in 10 ham 20 ham hung kem in. Tun vang tampi hi kit ta in ahi. Ahile tua, upi a man dalha kit ni lai a chen a le, in hi 100 lang, hung lhing kit ta. Hiche, khu thum a hin, vangphatna, aman ajot jotna, vang ham e ti hi, kasei. Ahinla leiset a hin, Solomon in, aseina khun. Jipha khun akimu lou ding ham, ati bang le hin, ama hi, ji lang a hin, ana vangset ta. Ji li anei in, athi ni chan in akoi lhum um pon ahile. Hiche kagel a kahile, kalai na in, kakhuna in, mihem hin an abol te khet pon, ipi lou ham ti, akile pon ahi. Tuni hin ama hi, teso na sei uvin, athi pulou sang in ahing pulou ahi e ti ama bou kamu. Tunia hung kikhom nu le pa pi le pu jong. Ho lamkai ho le pastor ho dang le hon jong. Nupa kiti chu sun le jan a kikhen thei lou ding ahi ti hon. I gel a hile. Kalai ana in. Ama athi ding hi kagel a kahile. Ahi chi athi ding mong mong hi kagel a le. Kaphun a thei ding hi. Ti jong le. Ko le den ban le. Ni pu man si to. Hitabang hin kona manga, tunia, jing di tang, di lang na nei a, khapen, ama u lou a, kan sei le. keiman thu tampi sei da kang tin, hichun, Bungpi janga, PA ho, pun khat, aphun nom uve, kaphun nom uve. Lalsei, sei le pa hung tin, hichu kei ka, ka tin, hiche upan le, houbung hon jong, pun khat kaphun nom uve tin, kei nung kai phat le, houbung ha kitan chu, Seipao, Longsa, ama hung tin, ama le, Lapkhoi, Women chairperson hung tin, Mary, okay, okay, mapa. Tunin, keiman, Pakai min jal a, hiche ipu Mangsei hi, Bungpi jang a chu kum sot tah kahung kivop man ahi. Ama hi tunin apat jan a pat tuni chan geiyin asetna thu kasei pon, aphatna ngan chan asei uve. Leiset chunga min lah a, min ngai pen, min hoi pen chu kachangin. Ken jong chang khat chang ni kala seidoh pen jong chu. Ama hi non-Christian a kona Christian a hung lut ahi. Ahivangin chun Pathen in muma kipan in alhakang pon ahi. Iti jongle ijou kisei lou. Koi ti si ham tuni chan geiya en ngol a, aina Pathen ni hijongle en ngol ngakcha, tao ngakcha koima behseh kimalou ding katahsan. Hia chu insung miten koma kasei nom pen tah chu. Ama hin kei hi houbung lamkai kana pu lai hin kikou ji, maicham isem kho ji. Ahile cha hi ipi doi le tu pum ham, hepu, seijin, kati, cha hin sei ta. Mi tunei, mi mong nei ho chu vet le, cha cha ma mai. Ka phat le lhing ta tu chan geiya, mou la kinei lou. Eima tu tah tah um lou. Ati le, alhi asuh jin. Mou le tu adei dan dan chu kipu pon. Hia chu adang ho jong hin nana het mai thei uva hin, kei koma sei. Tuni lai pu cha maicham isem ding. Mong mu na ding ahi, itao ding. Anina chu, katute toh, kakikai lele a, hinkho chomkhat beh kaman na ding. Ati, hiche na ding a chun. Taona hi, vel thum ham khat kamang anin, ajo jo nan, ipi ham, Gambih 11, hinkho, Pastor Thangbigin chu nana het diu ahi. Ama chu kakou lut kit anin, hatah chan, mou nei na ding a chun, tu mu na ding a chun, taona chu, maicham pan sem uvin, kahung tao tao. Ahile cha hin, akum dun a hin, Pu Nomang hin, ji kanei dei tai, ti chu, alungthim a hung um tan ahi. Apa jong akipah mama in, chu khatvei kou kit in, kipah maicham kasem kit ahi. Ahile, hiche a hin, Pastor pa jong ahung kit in, khatvei chu kipah maicham kasem kit. Hia chu ken tunia, insung mite koma kaseidoh nom pen tah chu, kei a chapang pen hijongle, tunia insunga mou teni, Kimneo nahin, chule, helam nahi, koi chu mi pu. Tesi pu hin nani hi, chikhai ding le, ahilou ahile, ipi ham, sun le pah nei dinga Pathen a, nathumdoh, nataodoh ahi. Hiti chun nangnin jong, lung nachim seh in nasim ahin, nasim lih hon in ahile. Kakipah mama in. Kei kipah gu keu hilou in, Pathen jong kipah intin, ipu pau jong, itepu jong kipah intin ti hi tunia Pathen le mipi ang le insung mi anga kaphondoh nom chu chu ahi. Hichun, houbung a jong, ama hi, tesi ahivangin, missionary box a kihon jongle, akipha pon. Hop songpi jong kipha pon, houbung thakon, sum le pai donna jong hin ama hi akipha pon. Hichun, ama nana boldoh ho hi, ken record kana bol ahin, ahin phat chomkhat chun, Bungpi jang a dalha in, hiche lai mun hi ahin jot tan ahile. Hichun phamo kasa mama jengin, ken jong kanupa ahivangin chun, nilhah khat chu beh jong lungnom tah in jong kaga kihoulimpi man pon. Tia kaga lhon jou pon, chu kagel le. kapuna mama in, ahivangin la, chuchu, eima hina in jong atahlou hi maithei in tin, in chen, i khosah dan in jong atahlou jong hi maithei in tin, insung mi ho le, tu le cha ho jong chu, minute khat te min nang, athemmo kahi ta, nei ngaidam in ti jong chu kasei nom nom in. Hichun nilhah khat peh hung lai leng in tin, ama history tua kahin sei ho chu changse chu, nilhah khat peh hi, phongdoh nge tai kakigel le, kakigel kah ama hung vei doh nai le, ken jong phamo kasa mama jeng in, hichun tuni hin, Christian khat ihi uva ahile, tuni hin eiho jong, ipi ham, mou muna ding le, lu muna dinga chu, atao loi jong um ding, atao lou loi jong um ding ahi. Ama hin Pathen a athumdoh in, ahivangin, Pathen in vang apoh in, ipi ham, lunglhai sel in, moute ho, tute ho, chate ho jong, lungdam sel in, alhadoh thei uvin ahile, hiche tunia, kakipapi pen tah ahi. Hichun adam sungin jong, leiset chunga koi bang ham achamkim ding chu, ahinla abol ho chu kasim ahile, in kibol jou lou ding ahi chu, tunia tahsan chate, ihi soh kei jeh uva chu, kan chahah chan chan chu, kaga bol lou nom ahi, tunia seilou chu seilou ahitai tia, chuchu, kan ga seidoh nom ahin, kan seisao ta ngai kei mo tin, houbung, en keihon jong, ama hi, pon khat kasilpi nom uvin, government chairperson nu chungin na, hiche pon chu, alung chunga kon hung pul a chun phante. Hung pul te o. Churachandpur TIK hon phat ahin thumin, amaho phat piu tin. Chujou le in, phat khat thei hung ding ahitai. Tunia Pastor pu ahin, chule ipu ipau, Pu Mangse, angailu a, amaho jouse, insung thakhel in, kangailutna salam kapeuvin e. Ahung dingdohna thu kasei masangin keima personal a, neo khat kaga seidoh nom e. Ipau ipu Mangse, kei dinga kapa hin, tun achenna lui, Joyang ti dinga konin, a history masa ho, ina sei tauvin. Khonung vaigei nungsang iti ham, ateh nungsang, chate keiho toh hinkho kahin mankhom nau hin, tunin aphatna ho jong isei uvin. Adehset a, Pu Mangse, Pa Mangse hi aphatna khat, kahetna khat chu, tuni chan gei hin, achate chunga, ahilouleh, koi chunga jong lunghanna mel kamu kha poi. Jong hi chapang ho toh, loicha banga a u te ana kilong le, ana kiloikhom a, pa hin, chate lah a tahpen tabanga, ina gel a, naote ho hil ding ahi. Kinepna lentah nia, ina bol hin. Ahin kin, hitabang kinepna aneina ho kin, kana hetpi pon kanaote toh. Kanu, nungin, jalen teng hin ko, kahin mang kin. Hiche kah lah hin, pa hin, imacha noina nei, adehset a, tulai khankho hi vet a le, leiset hinkho hi, phatlou janglou in, hinkho achal tal tul jengin. Adeh a, kum 104, isei thei ho hi, tukhang a hi, isei ding hi kamu tapon. Phat masa lai, 1970s masanga, hinkho mang ho hi, kum 100 val ngan chang atamjo hi akimu. 70 jou a peng ho hi, kum 100 jong kilhing talou ding maithei in kamu. Hichun kum 100 val jen hinkho ahin man a. Asepai pension kum ho bang kaga gel a le, kidang kasai. Pension amun kei kapeng nai. Kum khat kum ni jou a kei hung peng kahin. Malai sepai pan kiti hi pension hin mu thei kiti chu mi kidang mong mong e. Tulai thepna chena a officer kai a pension, full pension, tamtah mu jong um nan tin. Tulai hi pension jong hi anom anom double pension ngen ahi ta. Government central service nang state service jong le. Tulai hi pension kah jong thim talou hi la avel vel a. Nidang lai sepai pang ho chu in lhun kal ngah lal, a inkote jong ngah lal, ama jong in lhun kal ngah lal. Hitabang pension ana mu ho hi, 1960 masanga pension ana mu thei kiti hi. Tuni chan geiya, tuni khu chan geiya damna ana mu thei ho hi ka gai la le. Pathen in mapui ni asang in hi ka mu ni. Injon jong ija tauvin, tu le cha mu ho mu na dinga kinepna tamtah ana nei ho. Chu kinepna bou ana hi. Tuni nikho hin pa hi leiset chunga eiho Kukite i custom i culture in ana phal lou khat chu khatvei ji anei a le ji nei thah kit ding kiti hi mi jousen hahsa sah tah mai thei. Tu khanga vang chu kikhen loi loi a, kicheng loi loi jong itam tan, sap te style lang kitam tho ahitai. Ahinla, ipau ipu hin, aji nei hinkho hi kaga hisa ma, kaga tou vat kit nai le, phat chesa ho kaga vet nai le, henge vangset in, hinglai puldou nanei pon, thi puldou chu min amang hil ve. Hinglai puldou kiti hi ha ahi. Hichun, athi ding pon chan geiya, aphat ana nei sun a, acha thei lai a, aumkhompi ding numei na kipui a. Thi puldou hi kit le pha kit ding hin. Chen humpi louva, ana kikhenpi, achaina hi kikhenpi hin na. Adang hi, adalhah ahin. Achaina hi kikhenpi a. Hiche puldou na ahi, ahinkho hi sot lou hita diam ti hi. Kalungmit lha in kaga mu na hile. Malai hinkho le tulai hinkho hi kibang pon. Puldou hinkho kiti hi, kinepna a kaldot kiti hi jat chu um ahin. Puldou hinkho kiti hi, leiset chunga ahahpeh ahi ti hi, keima experience a jong kaga mu khat ahin. Hijeh chun kaga seidoh nom ahin, tuni hin, adia, kapa hi avangpha kasai. Phat achesa hoa kinepna ana nei ho. Amit in amun, akinepna ho agaldot jouvin, atu, mel jong ana mun, atu ho jong ana kichep khompi tan. Ahinla, kavetna le, nu le pa lungset hi tulai khanga lhoma lhom ahitai. Hichun athi ding kona, mo phatah, Houpu hi nungah hel thei behseh louva kakoi thim ahin. Nungah in kimu na dem ta kei jong upa hin. Lungkham kei a kom lai in. Mo hoitah, mo phatah kanei uvin ahile. Kapa hi amo atah pen in. Ngailutna neitah a, aji toh anjan hi. Keiho insung lamkai hon jong. Insung mi hon jong kamu uvin, kahe uvin, hichun amani chung hin kipana sangtah kapen, amani jong pa phattheibohna chang hon diam ti kakinepna ahi. Tulai hi, hiche kiti le nom pon tin, kamudoh tah khat chu, moute, chate, anu, apa, ahing laiya, ajan lih nom tama tama. Malai in tehse hi, min ahuhei chan geiya, kanu kapa in, chomkhat beh eiumpi thei dem ati hin. Tulai hi, chate ho, ji nei teng le, anu apa thi kal ngal lou. Ajan ding thada jeh a. Avet kol ding nop louna jeh a. Bol tamtah hi keiman jong kamit in kamu. So kagel in ahile. Hinglaiya ajan lih nom tamtah ho. Hiche vang hi gel poi ti ve. Nikhat le nang tehse nahi ding ahin. Nikhat le nang minu tehse, mipa tehse nahi ding. Nachate nabol ding, nang nabol chu nachate nang chunga nabol ding ti. Tuni hin, i society uva kitilkhouna dinga pula seidoh nom ahin, hinglai kilungset uvin, hinkho lum kei, kingailu kiti jong pula seidoh nom ahi. Achaina, pau hi Phunchong kho naphudoh pa nahin. Phunchong kho naphudoh agam jong hi, keima personal tah in jong 1975 in kakeng in kana chen, Tangkhul ho gam a, toh kicheng khom ahi jeh in, kagam u Phunchong kho jong ana nom in. Tunin aman, hilang gam chu hin dalha nang lang hung ta jongle, John Haosapu in asei in, aumna hi, gam nom asoh in, Mi nom asoh in, aumna hi khulum ahi, ti hi ka seidoh nom ahi. Hichun, pa hi Bungpijang achen in jong, Bungpijang khulum tah pa ahi. Tun jong, Champhai hung lhung kit in Champhai hi, ama hung lhun jeh jong, iti deh sam poi jongle, tehse ahen kum 100 val ho chen jeh jong, ti Champhai hi, ani ni na khangtou in, hiti chun, patlom tah khu in, chule kopi thei tah dingin aum tan ahile. Hichun ama leiset in khu dam lai a, achutna, alenna gam leiset jong hi anom e ti jong kaga seidoh nom e. Chu keima personal kaga seidoh nom in tin, kapau hi ka insung uva dinga thusim he ahitan. Ama tabang kadoh diu, doh thei ding, inam sunga dia jong doh thei hin, phat chesa, thi ho jong ahethem, chule ama hi mi phai na ban ama hi jun asei tauvin, athusei alasah hi, phat tah a ingai lou le, hebehseh lou ahin. Achate chunga nunna nei pon ama hin, mihing thilpha bol ding hi, adei jeh chun ama hin. Hiti chun chamdel tah in hinkho ana manpeh in ahin, ka insung thusim doh dinga jong ama tabang hi kanei kit talou ahi jeh uvin tuni hin insung mite, TIK Churachandpur District in ama hi alei hinkho bei te jongle Churachandpur District TIK in pa khat hina insunga dia mi mantam tah kalhaso toh kilhon in kangailut nau le kaja nau le ama kalhalo nau vetsahna in, pon khat in koving katiuvin, hichu insung lamkai ho, chairman pa le tohkhompi ho cheh nabon uvin hung ding lang hin pon kona ni hitiuvin, hichu kei phat chai ni tan. TIK Churachandpur District hon hiche hi Songpi Block TIK lamkai hon hiche hi, ama lung sunga pu dinga, an pu sa hin ama hung thei lou tiuvin, secretary pa hungin, hungin pu pi le kipa min te, Songpi area TIK sunga jong kipa thu kaphong in ahi. Program ana pan tau uvin. Pu Letmangkhosei Haokip lungdamsa lhadohna le vuina kin gon amun, a in mun ti Champhai hin anikho 18/3/2021, aphat 11:30 AM kiti chu 10:33 ahung hitan. Phat khomtoh ding, Pa Hemkholun Touthang Head Deacon keima kahung hitan. Phat patna taona, Pa Tongkholun, ME Chairman pa chu, tuchan chun boina khat neiya potdoh jeh chun, houbung Treasurer Pa Seikipgen in ahin man ding hitan tin. Chule, phat mang ding ho hi hung kibol soh jeng ding ahin. Pute in hin mang intin, anina le TSA Ex-Servicemen Welfare Association ho hung hi pai ding, athumna le houbung le departmental ho hintin, alina hi gambih pate hon jong abol jin, hia chu tuchan in amaho hi kimuchat naipon hijongle, chu aphat dungjuiyin nagol lou tiuvin, angana chu insung mite phat, hichan chong hi jou ding le, kin thempu pan, thanmun chan geiya dinga, pehdohna kanei a, aman ahin chai ding hitan tin. Program imu soh kei diu jong katahsan in. Ahinkho thusim ho hi, abonchan in akijih soh kei tan, ken hin vel sim talouvin. Program mu jousen avel vel a sim ding katahsan in. Hiche chu hin ngansi tang katin. Hiche lah a chun, apenpi pasal thum ho min kibolna alina chun Pu Let Paokhothang ana ti khauvin, Paokhothong Haokip ahi. Hiche chu correction kan bol hintin. Tuin, phat ho jouseu kipat theina ding uvin, Pa Seikipgen in taona hin nei intin, phat aban chan chal tau hite. Tau hite. Loupina le lungpina ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah nei chan uva, tuni ka pu ka pau Mangkhosei athi nikho hijongle, nangma na ngailu, khosah kholhang, jet le vei a hung kikhom, chule houbung mite tamtah nei kikhop doh sah uva, vui len thei dia kam jeh uvin na min loupi kan thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, mi tamtah in thina nei jongle hitabanga kilim thei lou, kivui thei lou. Hitia hi mi tamtah gam a lungkam lang dimset um ahin, tuni hin ka vangpha uvin. Nangma lungsetna kachang uvin hitabang phat pha neipeh uvin tun jong kamaban uva hin. Kahin vuidoh na diu hin Pakai Pathen vaihompa hin mangcha a hin vuidoh ding, hin vuiliam ding pa, Reverend Pu nangman aleikam hin mangcha a, kathilbol kanatoh ho jouse Pakai Pathen boina le hahsatna teni chung phat ma kipah thanom tah a kapu kapa hi kavuidoh theina diuvin nangma kalah a hung lhan tia kaphat ho hin keima ho kahin, naphat thenga lhandoh a eiho hung pu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Program dungjui uvin, pute langa phat mang dinga kigo ho, pute phat kahin pe tan ahi. Ngailu umtah. Kajong Mangsei ngailu a, chuteng le achate ho, atute ho ngailu a, hung kalsong, haosa upa, nungah gollhang, nu le pa, pi le pu. Amasapen in ken jong pute hin an hung kikhom ho jouse kajana le kangailutna, i Pakai Jesu Christa minin chibai nabon un kahin bol u ahi. Tuni cha ding ding hi kachapa Nohsei, Lambung a cheng ama chu ahin. Vangset umtah in ama jong akisukha in, District Hospital a akeng abang in, hapta ni aum tan. Janlhah chun ken jong kana hepon, tun ahung in. Tuni kin kagangpau chi thu ahin sei in, ahile, ken jong, kiphalam pumpum chun ahi kilou dem. Insung tuchan gei tu tah jeh uva chu kana gin ding tante tin, ama konin hiche phalna pa chu, inpeh pa chu kana la in ahile, tuni nikho hi na ang uva kadin a, na ang uva hi kagangpa phatna ho le kagangpa umdan ho chomcha seithei dinga kam jin, hitabang phat pha, damna pha eipe Pa Pathen kathangvah in, chuteng le dia tuni nikho a tute ho, insung mite ho, ichan geiya nu le pa ngailu a, pa khohsah, nu khohsah, ichan geiya naboipi ho, insung mite chunga jong avelin keima tah in jong kipa thu kahin seiyin, kasei masangin, tunia pute kiti tenga le kagangpa hi kani Thangkholhing toh ana kicheng e. Ahile tunia kagangpa hi kani Thangkholhing toh akichen seh hile, kei hichea hi ding theilou ding kahi. Ajeh chu katute ho chunga vang chun kiding thei intin, kagangpa chunga kiding theilou ding ahi. Abul lang chu gave leu chun, Chinkholhei, Laiyulia chate a athum channa ahi ti khat aumin. Hiche kani, amaho hin khang ni khang thum lang keiho insung hi ana lah jeh uva chu hiche kani jal a hi, hichea hi kahung ding thei in, hichan geiya apute ana ngailu a, akhang akhang a, khang ni khang thum channa la a, kagang insung ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin sei ahi. Tunin dan tah a chun, ipu ipa dan a chun, tunia hi keihon jong kosana khat kanei diu ahin, ahinla kasei masat bangin hiche kinpa hi tuni nikho chan in um thei talou ding ahin, Pakai minin hiche hi ngaidam kahin thumin, chule ipu ipa chena dol a chun, hiche lom chu kibol jou lou jongle atin, tute na chun, acha ho chan kichoi in, hiche chu kachapa Nohsei in, ana gongin, bepa khutna ana kipe tan, hichan chu chomcha thil umdan kaga sei in, ipu ipa khang a chun, apute ahung lhun lou a le, jan khang hijongle ana ngah jiuvin. Hiti chun apute ahung lhun masanga avui uva le, kinahna ho jong ana soh non jin, tunin vang kagangpa hi keiho jong kabonchauvin ahung thei chan kahung uvin. Chule ijouva kahin sei, chapa Nohsei hung thei thei jongle anao ama jong hi Bangalore a um ahin, tulai hin ahung doh in, Nohtinpao ama le apupao khatvei hung dingdoh peh leu chun Phante chapa. Ama jong hi apupao hi, pa teni ko, pu teni nge nge ahi in. ton tauva. Hiche chu kan sei nom ahin. Ka gangpau hi, mihem ijo in Lambung ho, sopi ho khat an sei tan. Aphat dan le, amija them dan hi, leiset a hin, vel thum vel li kipeng jongle, ka gangpau phatna vang hi, apha jou ding hi, midang chunga vang kei pon, apute chunga aphatna vang hi, kibol doh jou dingin ka tahsan pon. Keiho jing jong eimu uva le, he pu, he pu tilou mong mong chu ama, kama kona hajah ding um pon. Kipa ogin le pute jana chu amasapen ahi jing. Ichan geiya mipha, Pathen in aphatna he in kum 104 chan dama pui hi. Mi engse, mi phalou, mi dihlou hile, sotna jong thi ta mai thei ahin. Hitobang hi khonung thusima sei thei ding le mu thei dinga tunia hi kum 104 hung kikoi doh hi. Pathen jabolna, apenna te, apute jabolna, achunga ngailutna, anoiya ho jabolna pa hi. Pathen in eiho lah a hi record khatna akoi nom jeh a, tuni chan geiya hi, hiche ka gang hi eidampeh uva tuna mi jah kikhop thei ti hi achunga mudoh thei nan le, i Pa Pathen hichan geiya hin tu Pa Pathen chu avel avel in thangvahna kan pe ahi. Tunin kakipah tahbeh jingin, kei jong kadinna lou ding lom khat a, kadinna lou ding lom kitin chun kisei khel intin, akidinna chet ding chu hijongle din theina hinan, hijongle hichan geiya ka gangin, kani jong khulanga, ijo a haosapu nan seina mun a chun ka gavui tan. Tunin ama naicha a hilaiya, keihon jong kahet thei uva, akivui thei kagel a le, mi vangpha le mi hampha, mipha ahina pa hi, in nai le le uvin kakom tah uva hung thi khan jong hi, keiho dinga jong kavangphat nau ahin, aphatna mong mong a jong hi, mipha jeh a jong hi, tuna hilai le center intin, Lambung langa hin lang, apute hin lang hijongle, hoi langa hijongle, eingai bichang hung kikin thei kiti ahi. Pathen agun le la lai mun a hi, anpuiya lai mun a hi, alung damsa chunga hi, thu kisei thei hinte ti hi chomcha kaga seidoh nomin, adang ima sei ding behseh umpon, kasei bangin, Pathen in damna pha eipeh uva le, kachapa in hung kigel khom intin, neokhat le toh dinga lom, bol dinga lom chu hung kibol inte ti hi, achaina a insung mite ho, tute ho koma kan sei ahin, mi min a jal a sei kei le sei ban um le Pakai min kingaidam utin, isei khah ho ibonchauva dingin Pathen in ihat be cheh diuvin, Pathen boh pi tauvin kakipah e. Pa min, pute langa kona houlimna ingai tauvin, tuna banna cha kino tauvin, TSA Ex-Servicemen Welfare Association hoa konin, mo phat piu tin, amaho hung kichai chai le, houbung te langa konin kigosa nom leu hen kipa minte. Tuni nikho vangset um iti diu ham, ahilou ahile vangphat um iti diu ham. Thina le lhanmol chang thei ding dinmun a i um te ho hi phat pha i mu hi. Go Judai kai um pon, hijongle Pa Mangkhosei Haokip kum 104 in, eina molem san nauva mi hijat angailu a hung kalson khom ho jouse, keiho Thangting Sangaikot Area Ex-Servicemen Welfare Association in ka janau salam kahin bol ahi. Ka seinom themcha khat aumin. Sapte pang kisei lou le short speech ati uvin na. Ei pao ahile, tua le short pi sei thei tina hi. Ka nom nu kan sei de. Keiho ex-serviceman ho dinga hi, tunia, ina molem san pi pao. Langkhat a dinga pu, ahilou le pa, gang, ahilou ahile sopi a pen pi ong thei te. Keiho dinga hi, ka member chan pi khat ahi in, keiho session a dinga. Chuteng le, keiho kikouna dan tah a kiten lang hile, Jawan ahi nalai. Kol pao a isei le Jawan akiti. Ni chu ei pao le tua gollhang ahi nalai nai. Sepai khat ana pangsa pension ta jongle, athi tokah a chu Jawan kiti e. Hia chu tunia, i lhat lou di pao jong hi, Jawan ahin, kum 104 bep ina dampi u ahi. Sotpi in sa kha bep kum 104 bep ahi. Amu lou ding vang tamtah i mu e. Hijongle hiche ho jouse ka ngaito a langkhat a kipapi aumin. Adam theina tia i ngaito ahile. Bible in jong kum 70 hi mihem hinkho hi damtheina jin kum 80 kahi jiuve ti. Hiche jouse khel lam peh a, hichan in adampi uve insung mite dinga phattheina lentah ahi ti kamu in. Hijeh chun Pa Pathen thangvah in um hen ama jal in. Hiteng le, langkhat a ajon in seitan tia, Thadou Inpi pu lam hon in sei uvin, chuteng le langkhat a pu te hon sei tauvin. Jineina chungchang a hin, ama hi ana vangse in, ti tauvin. Hijongle eiho tulai Kuki te dinga kipapi um tah ahi. Pasal khat in ji li ana nei a, ana dalhah u ahi. Pasal khat in nga nga nei jongle khoh nai sai lou ahi. Hipha mite ahile, i sopi chan khompi te ho, vote hung sim teng le ahon, i phalel kei kei u. Ama hi pachat um te Kuki te dinga kiletsahpi um tah lhing khat ahi. Ji li tah ana nei thei kiti chu pasal pha mong mong ahi. Aphatna jong ahin sei uvin, chule ami jathem jong ahin sei uvin. Mi jathem kiti, asanga len jathem ahilou ahile, mi pha kiti hi, Pathen phatthei boh chan jong damsot jin ahi. Mi jathem lou hen lang hile, gaosap chang thei ahi. Mi jathem kiti momo asanga len jathem kiti hi, tulai khangthah te ho dinga ihet diu chu, mi jathem kiti hin damtheina tamtah aken tha ahi ti hi ihet diu katahsan ahi. Ama didi hi kangaito ahile, achung thusei di jong kahing pon. Ama August 1961 in ahung pension tan. Kei hi June a peng bep kahin. 61 kum a. Kei sanga hi, kapen jou lha khat jou a ama hung pension ahitan. Hijongle, alou thei lou a, tua keiho association a dinga secretary katuh jeh a hi kahung ding thu ahi. Hiteng le ana kichenpi u nute ho chu kapachat um tahih u jongle. Ajeh chu ipha mite ahile, sepai khat a kapang thei kiti chu, nahet soh kei diu ahin. Sepai khat a gollhang khat a lut teng le, aning a kah, akengto a pat alujang, alujang asamchan. Mi hoitah medical a avet ahi. Pasal lhing mong mong, adam thei, apha mong mong hi ti jeh uva chu, sepai ana pang thei ahi. Hitobang ana pang thei, pasal lhing, pasal phai lou ahile tahsa lhing ahi tia, ana kichenpi u chu nuching ahi ve kati e. Nuching lou chun sepai ana kichenpi lou diu ahi. Ahilou le angol ana kichenpi ti kha uvin ati. Na ngaito kha, na kingaito khel diu ahi. Ipi mite tulai didi sepai lut tile training ana chai uva ahile, 18,000 basic pay ahitan. Koi BA MA 18,000 basic pay chu direct a mo lo lou ahi na. Hiche ho chu ga ve da ahile ama dinga thil phatah ahi. Ahin achaina pen a nu hi. Avangse ti diu ham, ahilou le angol jep kati diu ham kahepon. Ajole jaina lunghang khat in tin. Pa Mang Khosei kum 100 le kum 4 chan dam jongle, ana um thei jongle, ina lemsan tau jongle, ama hi pension nei ahi. Hiche a pension chu continuity, aban chala thei ding chu, achaina pen nu chu, ahin jop thei ding dan ahi. Ama nana dalha tah le tua chu um talou ahi. Hiche chu achan ahi. Ateh nung avui nunga pension akisan ding chu ama dinga thil phatah ahi. Ana dalha tah jeh chun, chuvang chu achan tai. Hichun angol iti ding ham, avangse iti ding ham kahe tapon. Alangkhat a, achate ho lah a hin tu hin vangsetna toh khat ana um in, Nu Lamkhunga kiti hi aloipan ana dalha tan. Ama hi apa pension hi hin jop thei ding dinmun ahin, government rule a tu seven pay commission dungjui a chu. Ama bou, ama min hi publish ana bol ding, ana bol hih ding vang kahe tapon. Hichun office langa document chu ahin choi leu chun khatvei kivetpi intin, office a jong Zilla Sainik Board a keima ma um kahin, keiman kahin check pi, kahin bolpi thei ahin. Chuteng le tunia ivuidoh pau hi athina hi, keiho hilai a association member pi hon kahung gal keu hilouva, Chief of Army Staff ama in jong ADLR akitin, Adjudication Last Rite akitin, akholjin nukhahna pen a, jana galna dingin, dangka 10,000 hi, ama dinga hi claim ding um ahin. Hiche chu document submit ahile dangka 10,000 amu ding aumin. Chuche bana record a kon jong a member hinau, asepai a jawan khat amansah tah jeh u chun agalna dingin, kol ho ni tia ahile, akihal da uva khun thing ho, ahilou thao ti ho angaichan. Eiho hi akivui te ahi jeh uvin angaipon. Hijongle hiche dinga khu dangka 7,000 record a kona kimu ding aum kit in. Hiche jong chu kei office a kon mama ibolpi diu ahi. Inkoten jong nahet uva. Jing mama ham, thai mama ham le kei poi, death certificate nan ladoh teng ule nahung diu ahi. Office mun nahet lou uva le headquarter venga, water supply te opposite lai tah a um kahiuve. Hiteng le keiho Thangting Sangaikot Ex Servicemen Association kiti hi kakiphuna asot hih lai in, kum 5, kum 6, kum 7 bep kahi nalai uve. Ahin hichea kakiloikhom nauva hin, ga kisei, ga kichom sei nalouva, eiho Thadou dialect speaking kiti sese, Churachandpur district sung sese ahi, hoilai jongle kahou uvin. Langkhat a Seitol langa kon le Matachan ahin, langkhat a Singngat a pat Thanlon le Sugnu chan kahop tha uvin. Hiche kah a eimi pensioner hung jao, kiti mong mong, hung jao nom mong mong chu kalah lut jeng u ahi. Churachandpur ex-serviceman hi 4800 tabang aumin. Chule chu eiho, Thadou speaking ho sese kilaikhomna a, alen pen a headquarter a kanei chu Tuibong mun ahin, hiche hi keiho Thangting Saikot Area Ex-Serviceman Association tin kakiminvo uvin. Hiche na a hi thi nikho teng le kigalna kasem uvin, ahilou le chate ho keng neina an nei teng u le numei ho an nei teng u jongle, apanpina a dangka lakh 1 hi government a kona claim kibolpeh a, chuteng le keihon jong kipana a thilpeh kabol jiuvin, chuteng le chapa ahi jongle, golvahna hihen alolhinna hi jongle kipana kin gon in kou teng le kaga chepi jiuvin, kaga lhahpi jiuvin, kaga kipapi jiuvin ahi. Hiche ho hi keiho kimo, keiho kivaipohna khat jong ahin, chuteng le keiho hin koimacha deichom ahilou le lhentum kati pouvin, association member ahina pou le, jana in, thi nikho teng le hin flag kanei uvin, chua tun ka flag jong kitah in, half flag in akitah in, napotdoh teng le mu diu ahi. Hiche hi All India ahilou ahile All Manipur jenga jong, tua hi phai langa jong information kape ahitan, Raja Sainik Board nasan a jong flag ho half a tah diu ahi ti chu nahet diu kanom in ahi. Hichan a chu kingailu le kijate ahilou le ex-serviceman ho hi kahiuvin. Adeh in ex-serviceman kiti teng le mi tamtah hin hiche mi ngol ho keng toh tah tah ngol nati uvin na. Kangol nauve vang keiho ngol jeh a bu ne tampi na um u ti jong kaga seidoh nom. Ipi ham iti ahile Churachandpur a 4800 tobang ex-serviceman lah a hi lhaseh a hi turnover sum hung lut hi 2.5 crore tobang hi bank a hung lut ahi. Hiche sum chu public a hung than ding le chun neh man uva hing tampi na um u ti nahet diu ahi. Hiche na chu kaphatchom tho ahi keiho hi. Nahon iman isi mi jong leu chun. Hiche la chu ka member ja um tou. Pa le Pu Mangkhosei jong hi, amau hi contribution khat ahi. Tunin aman eidalhah toh le ama contribution hung lhom ding ahitan. Themcha khat chu kahung kheh jep diu mai hi. Hijongle atha tha lut kit uvin, aban ban hung chal lhan tin. Hitabang kipunkhom nalai hung jao uva ahile, ijemtia apang nalai koi tabang athanom uva hijongle kala lut uvin, keiho association ahin. Atohna mun langa tulai gal le tol atam tan, ahilou va ahile boina san atam tan, unit lang muna thina man nan tua ahile, airport chan ahin, ala dingin gari kapeuvin, kacheuvin, flag tah in keihon, army a in pu ho toh handover kakibol jiuvin. A in chan a kathah lutpi jiuvin. Hitabanga pang nalai ho, local unit ho chea kon inform kabol uvin, guard of honour toh, gun salute toh hoitah a lhahna kibol ji ahi. Hiche keihon kapanlahna te ho chu ahi ti kaseidoh nom kit ahi. Hiteng le, ama hi, ami masa ahina, ahilou le, pasal pha ana hina hi, eimi lah ana chen jeh ahi, ana vangse ahi dem, ana vangpha dem kahe tapon. Lusei ho lah a bang ana um hen lang hile, sarkar pa duhlou chu kaduhlou tia numei hon ana pang jiu ahi. 1941 a Assam Regiment hi rising ana hi, ana kiphutdoh ahi, Assam Rifle a kona. Ama 46 a galut thei kiti chu, mi masatah, mi feltah ahi ti hi hetchet in aum in ahi. Hiche afelna ga ho, tu, achate le, atute, atusonte ho hin, ahin lotoh peh diu jong hi Pathen minin katahsan in ahi. Pathen in tunin ama um thei jongle, hiche insunga atouna, alhatna, ahilou ahile, alupna, adinna mun jouse, amun ong jouse hi, alhagao theng thilbol theina, hin lo khat jingin tin, hin lo dim jingin tin, insunga hin lungmonna le lhamonna hin petahen ti keiho association in kadeisah nau, kahin phondoh thei chu hiche hin tin. Tuin keihon galna hin nei ung kating, agalna ding hin, association kigol, kiloikhom nei tiu le, income nei jing nati mai thei ahin, hijongle association dan kasem dungjui uva chu, dangka 20,000 a galna kanei diu ahin, chuteng le, eiho, pon la uva, pon loupui pen Saipikhup khat hi kahin khu diu, chujou teng le chun, keiho army ho kilhah dungjui tah a, pengkul hung kimu intin, hiche teng le chun mipi sese kathu thua nahung um diu ahi, nahung dim cheh diu ahi. Hiche dinga chu kahin tep masat nei uvin tun, ka Vice President pau, Honorary Subedar Major Thangboi Savang in tin, sum chu in choi tin sunga la thei dol, koi ham, chate ham, tute ham kahepoi, la thei dol nahung lahpeh uvin tin, dangka 20,000 hi keiho association a kona kagal nau. Tin hung lahpeh lou, amen tin. Tun ka member chanpi ho chu hung un tin, finance pan pon chu in choi in lang, pon chu khui tiuvin, khui jou teng ule, pengkul toh lhahna, last salute ibol diu, chuche ho phat chaina um ding ahitai. Chairman pan themcha khat nei hetthem diu kanom in ahi. Tuni nikho hijongle, masapen in phat pha damna eipeu, tabanga Pu Mangchei lungdamsa ok thei dinga Pathen in phat hoitah eipeh jeh un, masapen in tabang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in, ken tamtah hin seipong katin. Hichangpha hi KBC ahin, Kuki Baptist Convention noiya um ahin. Hitoh kilhon chun, Tichangphai khosunga houbung mi hitabanga mollim aum ahile, keiho hin houbung sunga thilkeu jouse hi free in kamansah un. Chule tunia hilai muna athi kikhumna thikong hi jong kasempeh un. Chuni kalval a chun, mithi hetna dingin insung a dangka 50 nga kadong un. Chu thikalnan ahung kinei ahi, ti chu amasapen in kahin phongdoh nom in. Hitoh kilhon chun chu chunga eidalha pau ipu hi, houbung in vang ahung kai khapon, hijongle monpi umtah khat chu ahung lai, ahung um a pat hin, sepai tua jong chu imu tauvin, aloi hon program anei un. Hiche pension anei hi, soma hoitah a kitup tei na pi. Chule hilai khu houbung a dinga jong, kum tampen, upa pen ahi kit. Keiho a dinga hi, monpi umtah khat houbung sunga dinga jong hi, hitabang khat a chu, monpi umtah khat ahi ti chu, houbung mite ho, akhel in jong, kahin phongdoh nom in. Keiho hin, bolthei chan kabol u hi, tunia alung chunga thil kimang ho jouse hen lang, sound hen lang, chule akikoina ding kong hijongle, hiche jouse hi kabol u ahi ti chu kahin seidoh nom in, hitoh kilhon chun ken kan phat kan chai teng le department a ho jong abanban in hung dingin tin, hin bol un tin. Tuhin, hiche khosunga kidong pen, insung a ana kidong pen hi, insung mite ho, khat penpen in hung lahpeh leu kipa um inte. Hichu houbung ho in kabolnau a kona kapanna ho kahin phonlhah chan tin tin, abana main department ho phat la paipai tahen. Insunga pau pu ke, dalhana chunga Champhai Main Society hon jong bolthei dang kanei pouvin, tabang pate nei dalha phat le, welcome ahi kana ti ju hi chun, tunin, insung mite in, in pau te china, ngailutna kasah ma pate che kan ti u hi, in kila chu kan ti pa min te, sa chu kan te. Naute hon jong khosunga member thina manna tu ho hi kum dang in chun thang lang in kani gal jiuvin, tukum a pat a hi inampun Saipi kum a hi houbung member dang ho thi le hichea chu kati, nute member hi le vang chun keiho jong nute chu bel a chom ahi kit in. Tua hi keiho nute hon hiche ipau ngailutna jal a hiche pon hi kan pu diu hin tin, nute committee ho hung uvin lang chepha chon in vang ta. Tunia eidalhau ipau Pangkhosei hi, hi Champhai Mission Department in jong ngailut vetsahna in bel khat hi kan pe nom uvin, insung miten ama min a in kichin diuvin, in lahpeh diuvin kan tem uve. Tuin Gambih pate hi themcha khat information chu ana lhung gei jep jeh in ahung thei nai pouvin. Aban na cha lou tuvin, insung mite, tuin insung mite phat ahitan, amaho a kona mangnom chana dingin phat pe taute. Vang ni ti nai de hi in. Nang kal tong, pa hi in, le ni ti hi in. Kaya na, kalam kan bole. Tunin kapa hi, apat na, ai, ni, seiso pe tang, bo tu, ken ni sei tang ka ti. Kapa te hi, kin lang le ka ni tau. Non-Christian na hi min. A lai se wa non-Christian na ni. Pathen hou di no mong mong lou. Ama, kai pang, ko edu. Ama tah chu nom lou. Ahinla, atah lai se wa chu non-Christian ko na man. Ana, bang ka, on tau e. Ai chu. Pathen min in, Jesu Christa, Jesu Christa, chukit le, kapa hi, meiong se hin, meiong se hin bang ani, hinla, mei chu dam man, hinla, yo no se tau, aji chan na mu ben, awi tu ham, ni ni ti ni ni, Chun, keiho insung hi, athi jong hi, masanga kho khat na na kicheng, kikhen thei lou hi. Ahinla athi pa hi, gam chom cha athi le, mi chu, gam chom cha hahsa ji hin. Khat khat in, achom achom, mun chom chom, kan jon khau, mi chu, kan khau. Pathen in hoa kan na hi, Pathen na hi, ka houin sunga thu asei, phatna ngen thei lou hi, ana bol thei. Lou na kihoulim, Pathen thu lou hi, ana bol thei hi. Aman adeh dia, nei khat pen chu le, maitam, ti ama in, ti hi. Hi chu, ti kanaote ni, nang ko hi, no ma hi. Amani ni banga, nungah hel lou, lon lou. Numei lam kiti pa, pa chu alung sunga na um. Mi hin, a to kihou a jong le, pa chu nungah chu, se chu to hoi ti hoi le, se ma sei lou. Hia chu, ali nei gei hon e. Hi nei hon e, hi kapan maitam, asim ha ja nei hon e, ti kasei lou. Ajeh chu, Pathen thusei khat ahung le, in a cha aumpi. Kanu chu chong in asol in, akichol bu sai. Maitam isem ding e. Hepa, ipi nadei ham o, tia le. Kachate nin. Mipa mopa kanei na ding hi ana ti ji. Hichu jinei na ding hon hin, maitam khat ana semsah hi. Ti, Pathen thusei ho hi. Ahin ama atao, Pathen na tao hi atahsan jeh a chu. Ti, ma kumang jeng dia. Dam khong jong jeng dia. Amani hi, anei pat kisel deu deu a, anei hon jeng ahi. Tun Pathen thusei ni. Ataona chu ui hon, mopa, akitao e ti hi, asei doh nom e. Ama, Pathen a, atao, ati thu chu, asei doh nom ahin. Hichun ama, jouse hi. Abon, ken thusei jouse, sei suh tauvin. Keiho insung hi, mi lah a thusei thei jong kaum pon. Chuta mu thim a jong kaum pon. Ka naote jong chu thu ahi. Kei beh beh ma hi. Hijeh chun, pa chunga sei lou po. Ti hi. Hijeh chun, kahung gen lou ahi. Amaho, pate ho, comment kan sei. Chule, tuna hi, ai pi hang le, pa na sa khat chu, apa na ti ko na, tu te na do a chu. Na chi ni ko le kan ko sa di ham ma lo le. A ying le kan bol di ham ma ti le. A chi ni sa ni ko sa. A ye chu, ngai lo hung ho chun. An kam khat be a te lu a iti. A jing in bol te mi hung ta lou di a ti na se lu le. A je pe chunga hi ni pa ko sa lu tu a kha. Ai lo la. Ka pa na sei lung lu a chu. Bi ho ahi in, ko ho ahi in, ho sa pa ahi in. A sei la la. Te si a kum tampi nei hi chu. Ama chu sei e. Haosapa na sang in, bi ho sang in. Te chun tuni hin, sa chu ko sei ti hi ka sei lo mo me ne chun. Bi ho le. Haosapa chu sang na. Kan ko le hi in. Ka sei na chu ni chan chu hin tin. Chu yo ka sei thei ko, ka sei thei. Sei la lo le. Ngai ka hong sei. Tuni hin ka pa, umna chunga, atute ho jouse, chule anute ho jouse, achate ho jouse. Phat jong khat ding doh le, umna chu ding doh, kiti hi kasei doh nom ahi chu. Mi chang cha koiman helou ding hi. Ding mo, ding mo. Insung tavang. Mission president hijongle, ei ngailu a, kapa ngailu a, pi le pu te ho jouse nabonchauvin Pakai Jesu min kangailutnau sala kabol e. Kakigel in tuni hi jal a kipat in kapa lung jong ipi ham kasei ding katin. Le kalung hi amo in, kapa hi Lapan in vangse kasa in. Vangse kati in chu, jong ka u te hon ka khoa, Kolom lut ahin, Kauthong lut ahin, ama hin thusim ahin sei tauvin. Tamtah ahin sei uvin. Hichu chu kasei jong, kanunglah ding um intin, kalah lou ding um intin. Ale lai kalah chu neokhat. Keima hetna pon sei lang. Keiho hi ucha gup kahiuvin, pasal ni numei li kahiuvin. Kanu hi class 4 kasim, 1983 January 27 ni kanu hi eina dalhau. Kanao aneo pen hin kanu mai ana mu tapon. Ka u atahpen nu hin aloipa toh ai akipui han, an kibah han tai. Hiti chun kahung khosa uvin le, kanu nu hin kei le kanao hi genthei tah in hinkho kahin mang uve. Sum le pai vang chu kagenthei pouve. Theng asei ding chun neh le chah vang chu kaneng uve. Ahin insunga mi nom lou chu hahsa lheh jeng, kapa hi mi kholche hat ahin. Mun tina lou kanei uvin, bong kanei uvin. Mun tina alhai le in a hin aman pon. Ale keiho ucha hin bol ding ahi koi. Kidang tah a kapa hi pension ahi, thu na na tong ahi. Kaneo ABC kahin sim a kipat class 10 chan hi ka ucha hi bol ding ahi koi. Ahin keiho mi lung phat lou thu ahi, kapahsa mama jing. Ajeh chu lamlonga Kaulop Pulu le ahin sei tai. Ajouse le boncha kani soh tei ahi. Ahile hiche chun, kanu ahung thi jou hin ka u kei chunga nunji anei le. Kei nu hin hebe tan keini bou kahe bou. Kei class 4 kasim in. Anao hebe hin, tui akhai thei poi. Ilhum kei chang kapho hi, tin khat kasuh hon a kasuchai hon. Asem ding um tapoi. Ahile, kanu lou, kanu lente ho lou kon ho jong phat le iseppi jiuvin. Thing kapu thei hon poi, kangtalai kasem hon, thing kakai ji hon. Leitol a kakai hon. Kanu te ho, ka u te ho, i-epi chu kahi kuman u ahi. Ahile, chomkhat jou hin kapa dingin nu thah khat kanei kit uvin, vangset um tah in kanu hi. Kanu thah hi songlou a, ijongle kapu te hung uvin. Kanu thah khat a kana cheng uva le. 1995 kum ni hia kam nai tan, kanu in adalhan, athiam kahe tapon. Hiti chun kho kan mang tau peh uva le, kapa hi kalungset. Ima la kabolpeh thei pon. Le, galjam akhi jeh chun Bongpi a akichen le. Lamlong chun bol, loi, bo ho kadem uvin, no, ten ko kamang uvin. Galjam akhi jeh chun khat, hung kiboi tan, kapa man, man le. Hung kiboi mama tan, ela, ibol thei ma tam kit poi, ti chun khat ko kamang peh uvin le. Kapa ding hin agel gel le, naopa hin be, abuipi kit le, 2003 kum chun, nilhah kit ta. Hichu kapa hi achang a Bongpi a kadalha in, kei chu Jaipur a kahung tauve, private a kapang in, ti chu ko kan bol le. Aboi mama jing in. Hapta sia Saturday se Bongpi a kache ngai. Ahile, sikal a chun, ka u te ho ni keu som som in le, an puipi kit uvin chun kei khom mancha hung nom dom in, kahung cheng uvin. Anao hin kei sang ji nei masa in. 2006 kum kanao ji nei in, kei 2013 ji kanei in. Kapa hi kipah mama jing a, tute ho mu le kipah mama jing in. Ahile, mou le tu anei hin, mou te ho, chate ho, tu va mou nanei tai, tu nanei tai, ti ta kanom poi, kathi nom lai poi jing. Atute toh kakidal thei te kan, kipong na te. Athi phat chu um thei mong mong kit tapoi. Phat, thi nung phat chu aphe thei tapoi. Ahile, Champhai chel lou, an sop phat Champhai in kan sal kahung cheng tauvin le. Kavei ang chun, atute hon, achate hon, chun Champhai in hung la, thi ta te le. Katute hon class 10 chan asim tah a kathi lou anti kit le. Athi lou phat ma ding mong mong kit talou na. Akit he he jing a. Atupa toh hin, pi ham. Ava le le ji han. Ni kum thum lou he ta, he ta hung va thei lou na hi. Sikal a te ji ko kan mong mun le. Atute school hung kai le pa mama jing a. Avai kun hon le taona amanpi jeh in, kum ni tabang ma le taona amang thei tabang o, aso tapoi. Le, ma se um ta khat chun, 2019 kum chun, anu hin, anu sanga, anu hin si, abek atu kakipui in, Moreh a kache uvin, cha kom in le, ate hin, um te hin, in sol tauvin. Ahung nom uvin, sei ding khe pon, kati khat kiti. Moreh chu kakap thimsen kadalhai. Kanu koma chu kasei. Abe le cha kasei kanu masa kathi. Ika chu kapu te lung agel poi, in sol le kahung tauve. Ale October lha hi kou kit uvin. Apha ding khu bai ko ding ti kache uva le. Nada ding ahi ti. Ka u ta pin pa uva ding pa chu kanu poi ti, kanu da kai poi. Kakibol su ta ding bol a kanu te ho jouse. Alo hang ta ding. Ama se se bol ta te ti. Nang ka sang sa poi da sa. Ko du pa ka pai. Se tu lungmong tan. Natu nacha, nacha ding tamtah ka tao kati u le. Ama chu alu a le kahe talou kiti chu amin. Kum thum vel vel hi, kaneipi toh, kaloinu toh, kanchan u le. Jan imut phai umlou. Tou pha jong umlou, an pha jong umlou, i u na kila kei le, ko ma ma, ama chu, ipa hi chun, kila thei poi. Akah ding le, ilha ding le, ihung se thu hi. Kana i, kangai le, ama i ho ma, i ka nai le. India la, i bui pi chu kigel lou jin. Aju le kahe hon le, kakida ding poi le kei jin. Amo hon jong akida poi le. Aju le, na ni khat le thum le ve, ato, anu i sop ni ho, pu ve. Hiti chu, ko kan mong to pe. January lha ka hung bei phat chun phai ka naote le hung sung hon tan. Ka u ta ka kitho uvin le. Mi li ding a ka kitho a ka jou deh pouvin. Jan a imo loi. Sun a ding ding kula ding ding ka kitho. Ama adammo ahipoi, alanmo mo ahitai. Ama hin thangteni le ka, thangteni a pe ka, thangteni le ka thi ding ti hi. Aha sei be le kihoi chu thangteni ka, thangteni chu ka phat pouvin. Hile hung lhun le jing khu, Thursday hi kati uvin. Saturday chu kana pai mang uvin. Saturday kathi le, an ha ti chun. Kana pai mang ti Saturday chu kana tapouvin. Chapang chu Saturday chu chapang ha pen, Delhi kana bol kha pen. Insung le sei po tapouvin. Hiva chun, ahung hal lam hi jan hi chun. Pung 10 vel hin tui ati in. Chun nu hi atah pen angai hin tui ape le, tuisa ape le anom pon in. In kou in. Ipi ham u tile, tui ati in. Tuisa kati le anom pon in, tui dap ati in. Mi chun, apa tui dap na nom na le, na khut la le na. Na le ha kati chu bol in, anom pon in. Tui dap na kati tung lang, apoi, chun bol in, akibol le na. Na san ma, ne pe jong, hung dai pe kati le. Anom pon in. Tui dap, kadan sa, hung sa, kakheu te, alung hai, i phal le. Don sa tau te kati uvin. Tui dap sa don, don, put put jeng uvin. Tuisa kam khat don thei le pa don, tui dap sa pa khat. Di adon chai. Adon chai chun pa sa se, den kathi uvin ti han. Ale kalop sa rin, abong neo neo. Angai neo hin. Lupna ai lupsa in, avu lupsa sanga, bu ho, me ho, aboipi. Hilai chu, aban ana khelpi. Angai le, rubi tam nung, ko ven lai, veranda hin, tuna kador, lai chu, alupsa, keiho se bu de, insunga, kalu lu le. Lai kala, jun kim de, api, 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 in ko le. Anau na ma, in lai te le, ko ha ma ta ko, kadal se wan le, ahai ta ko. Lo ta kalo le. Atu tu kazu lu le. Gangtah chun, ni pulai chu katoh pi, ahai ahung nom, nom tah ahung hai pi, katou ve. Ko kana hoi sia, ahung tao ven, katou ve, le, mo tah katou ve. Le, bu neo de kati bu kaneo ven, le. Chomkhat jou chun, ahai ahung kino chun kino le, kalung chu, asi kit tai. Lai kala chun, insunga, insa tao te, kati, insunga, adam le, topa jang le hin. Aphei chun phone akoi jin akingaisah. Anaote ni ho hi, tui a, tui vel le, abal, kang kau chun, tui chu abal. Le, kha phone ahai, ahung boi kit tan. Ahung pen seh uva le, kalong le. Aman ko hita lo. La ko chu kanao, abal chu ko te no, te ti, te no, te ahai te. Hiche masang chun, abe, ahai ahung boi, ahung hai chun, ka thopi le. Pa, tui na don, na don, hai na. Nangma lunghai na tan don, na. Akha sa don, le. Ka dau le ko dau kila, abong kut ko. Ka wa, ka ki mo ka po me, ka nau, ka ko mo le, ka ka ti ro la mo. An dan, an ti ke po. Su ka, su ka. Ama hi, ata mo lo, lo ya. Peng ahi poi, ama alal su ahi. Amang ni le, alal, hiti chu ong je, amang, ang lo han ni le chun ma ta tha ana, har ke ta khon ha, apan an ji, ton ho ga, an ha di la lai. Je chu mi lo ko. Je men, lam ho na ko nen jang, ta pi se ta, a fa fa, fa mi fa hi, fa hi, mi lo cha lai. Ka neo lai ang chun jing imu ipi ti jing keiho chu mo mo lo, jing imu mo chu mo le di jing. Spec ka na pi ni po. Iloi goal sports a siam le, e chu ilo ta le ti te te di. Ai ba ka du du. Ine sa ka de de e chu. Ama. Atam ta chu chu ka pai. Si ka ngai ho win. Abang pha in. Tu la sa ho win, la na. Ho win. Ngai lu ho win. Ka kihou uvin, February tha chun kum 100 valna maicham ka sem peh. Ama sungkon tute jouse ka kou uvin maicham ka sem peh. Hiva kon chu ama hung hal doh kit in, hung hal lal na hi, ni ni thum bou hung ngai uvin la, ni ham bou ahi. Chu ahi, ka hal lal ni. Midang banga chu na a pen lou tak tak kipon ahi poi, na kan ka bang, ka ta ban. Insung a bang ta bang ka se pan ka ha ta ban, ken ka pa hi, na gim ta a thua a thi di hi Pathen, nei hi pe ni ka ti, ama chu ma sa hi pe na, ni mo a ki to di bo hi ka ta na ni pe ni. Ei chu ama hi a thau ma ka din tin, mu ha ka din tin, mu ha ka din tin pa chu um ta lou hi, a tao na pe ni chu, ka tao na chu. In ma lungmong ta, a te pa hi, ka tao na hi. Jum le helin, hospital kikol lou, ambulance kikol lou helin, in muna, in luma lungmong ta thi Pathen thangvah, amai noi te, ti tuni hin, ko ding tu le. Achate anaote jouse, amai jouse koima poi, ave jouse, ahung ve ve, ka pu te di ve, ahung ve ta ve, ahung ve koima poi. Ai lama ka pu te di ve, ahung ve, tuni jong, ahung ve, tuni na de, Ex-Servicemen Welfare Board, mo chung, tum pen ka kan pogin, ichan na pan la wa, ka sa na ho, kan ya thil pe tam tan bo te ho, ka houbung ahi in, chule ki, so PIK, lamkai ho, district ahi, headquarter ho hin, chule lam ho ahi, chule sunga houbung ho hin, la ma ka ho ahi in, chule sa la nga, ka pi ka pu do, ka nu ka pa na chong do, sin do bon sa ben, keiho insung le tuni, keiho khat lai hung sumang keiho, na pai ka keiho i, ma sa po ye, na ka pe ne tuni, na gim na song na hin he ti bin tin no yo. Ka tin, nam na pe hon ti keiho so kon na ka ta ma ne, pe tin te, chule tuna, as te tin se ko ka cho. Ka pai tuna ki pa na hi, insung a hi. A bel kum pa lo ke. A ha de ti, a ha ke ba ti ti ti. E ba la chu pa se ha ku la ko ko su la de ko ko ko. I khat le so be be le i ko, i pa le i ko, i che le pu la ta, tu ni ta ya ta, tu ni pa ta ke ho, ke don ko. I ko, i che le tu ni ta ya ta, pu la ta, tu pe la chu, se ka la tu ya ti. He chu, he ko ko ta, he tu ni la ma lo. A pa ta, tu ni. Na tu, ka zat na ma hi, na lung thei lou na, tap, tap, na mi ngai na bu ta ve ni. Lungmong tah kichom na. Insung vang hi, na ta lou ni pa, tuni na ko pa, na ta le, pe ne, na ta la, sa te, na pi te, se ke ho ya. Na hi ta, ta na ka te, na pe ta ke te, chu ka ta te, na se te pe te. Ka sei, tu ma le ka bia pa na. Tu ma kan di, a sei tu be te, pa na ma le, ni ho, ni ni, ka te, ka ko pe te. A sei, te pe te, tu da ka ka ma le sei. Chu te ko ka te ko ve, ti ba le su sei te ka di ko ve te su te. Ka sei to, to tu ka te. Ka sei ke, o, ba le ka te, na ka te, ka te, ka te. Ni, tunia hitobang phat pha eipeuva, Pa Pathen amasapen in choiatna le thangvahna eipeuvin ahi. Tunia kin aneopen hijongle kaga seidoh nom chu, tunia hiche kapau, kum 104 chan hung doh ahi. Tunia hi athi pha mong mong ahitai, Pathen phatthei eiboh mong mong kum 100 val, Pathen in damna eipeh, kasopi ho, ka u kanao ho, tuni nia nikho hi, Pathen in ama alhingset a lai, dammona jong neilou hinla, hitia chu ateh mong mong a, teh thi mong mong kiti ahin, hichun teh thi mong mong kiti, eiho, tulai khanga koima um behseh lou jeh in, kapa ateh thi mong mong jeh in kakipan Pathen kathangvah ahi. Chule keiho insung hi ajou in ka u ten asei tauvin keiho hi, Phunchong te kana hiuvin, Phunchong a pat in kapute khu Lambung Lun, pute Lunkhel khoa kahung khanglen uvin, keiho hi kaneo lai uvin, Tel lang kahi jong kakhetdoh pouvin, Haokip kahi jong ka Lunkhel in kana um uvin na. Delhi kaga lhun le Tel lang kahi kakhetdoh e. Kei deh deh, kamin jong Nohmang ahin, eiche che na Nohmang kiti chu Noh akipat na le, koi phung min ham ti chu ihet mas, ihet sau in na. Hiche vang chu Phungsong te, Lunkhel te ahi ti chu. Mi jousen Lunkhel a ini koi na kei hi, kei deh deh hi. Tunin, pa Hitobang kin kigonna hung lhahpeh ho jouse, sah le lhanga u le nao eingailu ho jouse, keiho in, nachang cheh uva peh ding imacha, chule phatthei boh thei jong kanei pon, imacha bolpeh thei kanei pon, chule lethuhna ding kanei pon. Chunga Abraham Pathen, Isaac Pathen, tunia eiho insunga, keiho insung Pathen, Abraham Pathen, aboncha chunga Pathen naboh tauvin ti chu kaga seidoh e, kakipah e. Amasapen in, tuni nikhoa insunga vangsetna ahilouleh thina vaihom jing jongle ahing changse kivilto thei le kilhamon-to thei a damna phatthei eipeh uva Pa Pathen thangvahna amasapen in kahin pe e. Chule tuni nikhoa kapau, Pa Mangsei ngailu a, chule atu acha amoute lhamon dinga hung kalsong u le nao, sah le lhanga hung kalsong henlang, anai agamla hung kalsong hijongle, nei ngailutna jal uva hitobanga nahung kalson jeh uvin, ken jong insung mite thakhel in nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Tuni hin insung miten jong sei ding apoimo jouse jong asei tauve. Hijongle ken themkhat kahin seibe nom chu, tuni nikho hin program hin kipa thuseina aumpon. Hijongle ga happi a tin. Tuni nikho a hitobang insunga vangset nikho hijongle, khosung mi in, adeh in u le nao, khosunga tucha ho hen lang, mi tomngai ho, mi phabep khat se in, mehon hen lang, buhon, chule cha-om hijongle, eikithopi ho jouse chunga insung mi thalheng in, kakipa nau sangtah kahin phong in ahi. Chule khosunga youth club khanglai te ho, ko eilaipi ho jouse chunga jong, insung mi thalheng in kipa thu kahin phong kit in ahi. Hichung chun chun, anei anga it louva, aning akah ahung pang ho jouse jong, by name in kisei thei hih jongle, insung ngailutna jal a hung pang ho jouse chunga jong insung mi thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni nikho hin ipi jongle adeh in, i Pau Mangsei hi pensioner, sepai pension ahin. Hiche toh kilhon chun aloi ho jong kilom tah in, a pension form in ahung in le, avet hoi mama jeng in. Hitobang a amahon jong aloi pau khat, a pension chanpi khat ngailu tah a ahung jep hoi jeh uvin, amaho jouse chunga jong insung mi thalheng kipa thu kahin phong in ahi. Chung chun chun, eimite hi custom dungjui hin thi ni man ni le hin, pute hin, ipi ham, akeng khai ham, khosa ham, ipi ham khat abol lou a le, kivui thei lou ti chan gei hi um ahi na. Hijongle tuni nikho a pute in hitobang a tupau ngailutna kilom tah a abol ding dol hung bol jeh uvin, pute chunga jong insung miten kakipana sangpen u kahin phong uvin ahi. Abana, tuni program i vet ho jouse hi, kei chapa Nehminthang in free a ahin tai jeh hin ama chunga jong insung mi thalheng kipa thu kahin phong in ahi. Chuche kahung ding lona pen hin ajoh in mi upa jong asei in hijongle hin vel sei kit ing kate. I Pau Mangsei hin adam lai jin, kathi ni le chate moute asopi ho koma ana kamchang ana vailhahna chu ipi ham tile, kathi ni le hin ingailu a hung u jouse hi, kam heilouva nan kilesah lou diu ahi, ti hiche kamchang pa jeh ahi. Tuni hin kipoi lheh jongle tahi, ankong kasem u hin insung mite hin. Hiche ankong hi tuna hung ho jouse in lungset tah a, atui, atui lou thil chom, du le du lou thil chom, i pau, ahilou le i pu, i sopi pau, i tu pau, kamchang ahi tia hi, kam khat cha hijongle, kam heilouva ikile lou diu ahi ti chu. Insung bepa khat hin adol le, insung mi hin adol a, nabonchauva tepna le, tepna kahin nei nahi uve. Chule, tuni nikho hin, adeh in, tuni hung kikhom u le nao, nu le pa te ho jouse hi, anai hen lang gamla hijongle, toh ding tham ding ahilou le, program chom chom kin tamtah nanei diu katahsan e. Hijongle, keiho insung, i pu, i pau ngailutna jal a, nisa noi, hibang hahsa noi a hi, thoh tuntun a napan jeh uvin naboncha chung uva, insung mi thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche kilhon chun, seima bang chun, ankong um ding hijeh u hin, an kihon dan hi bongsa, vohsa kihon in, vohsa ne thei louvin bongsa ne ding, bongsa ne thei louvin vohsa ne ding. Ti hi chu hijeh chun, eima neh thei cheh chu ikihol diu ahi ti chu mipi ho henga hetsahna kahin nei hin tin, phat chomcha kahoulimna sunga ning hina sei hi lama le Pathen in kingaidam ute, kakipah e. Tua hi ina kona lhahdohna hen lang, lhanmun chan gei hijongle Reverend Pu nan lah ding hitan. Hiche chunga hin, akong pu ding hi deisah nom kit in, atute sese hin lhanmun tah a eiput diu ahi ti hi thupeh anam hile kilom in. Tunin Youth Club jouse jong thanom lheh jongle ichan lou diu ahi. Atute sese in aput ding ahi ti hi, insung langa kona o hung gin jeh chun, hijeh chun akipel ngam poi. Hijeh chun tute ho apu dinga kilom a nakigo sese in, kigontupna hin nei uvin lang. Ken hi hung sot talou ding, Reverend Pu nan lah le, achai tah a kipui ding ahitai ti chu kahin sei hin, hiche chu, chule, nilhah a, lhamon lenkhomna mopohna nei ding. Men department le women department hon thupi hen lang, vaihomna hen lang, ipi jong aboncha nan kigon uva lamkaina nan nei diu ahi ti chu program a umsa jong le avel a kan phondoh ahin tin, tuin achaina chan gei lhanmunna chena ding chan gei a Reverend Pun aphat nan kilo dingin Pakai minin temna kan nei in ahi. Mihem hinkho aman ding jat Pathen in ateppi leiset chunga phat a kholjinna chai a, Bible a isimdoh banga leiset chu leiset na kile ding ti, chibol thei dinga phat pha damna ti tia kum lhingsetna, tulai khang a kisei le kum val jal a Pathen in eihinsahpi uva, tuni chan gei a hi akin bol thei a i um jeh un amasapen in Pathen thangvah man. Kei ngaina in, lhanmol ti ho hi sermon bol lou gei a bang thei pen a chu, i che diu ahin, Bible chang kan sim le, chuteng le, houbung la 201 chu holsan le kikoi un lang, jou phal kin aban ban in sei katin. Adeh in thi ni hi, ama thusim kiha sei a, achuteng le ahing ho ding hi kiha ngaitopi pen ahin, ama hi akin jouse achai ahitan, ama hi, ama tua hi alungdamsa bou ahitan, koi helou ahitan. I bol thei chan chu i bolpi uva, tunia chi ahita jeh in Bible chang themkhat in sim inge katin. Ka lunga hung kilang ama hi adeh deh in ka lungsung a hin, nasatah in ka kipana len mi ti lah a, hijongle hiche hi kan sim nom e. Isaiah bung 25 chang 8 na chun, Pakai in thina chu tonsot geiya din vellhum in tin, Pakai Pathen in mitin maiya mitlhi long jouse athehhulpi a, leiset a kona mite kihousetna jouse alamang ding ahi. Ajeh chu Pakai in thu asei tai. Abana ama kum tamtah ahin theina Bible chang ka lunga hung kilang khat chu kan sei nom e. Proverb bung 16 chang 31 na hin, Tehse lukang khea hin kiti hi loupina lalkhuh khat ahin, hinkho dihtah a akiman lou le hitobang hoa hi kihing sot lou ahi. Pathen thutheng achate ding Pathen boh le tiu hen lang. Seima bang un hinkho kiti hi Pathen peh ahin, Job bung 14 chang 5 chu Pathen in ateppi nikho hi nikhat cha jong a, aval a ahin louna ding akoipi ahi ti chu imu uvin. Hitobanga chu Pathen dei banga hinkho mang lou ho hin amu jou lou ahi. Ajeh chu hiche hi Pathen a kona thilpeh loupina lallukhuh khat ahi ti hi Leng Solomon michingpan ana sei in ahi. Hiche jouse hi hinkho dihtah a akiman lou le akimu thei poi ti hi ahi. Asunpa jeng jong, ahilou le apa jeng jong, David le Leng Solomon jong hi ivet nai le, kum 30 mong hi in lengvai ahin poi ti hi ani a kon. Jerusalem a hin kum 40 vai ana hom e. Apa chun Hebron a kum 7 val chuteng le Jerusalem a 33. Hiho hi ivet nai le, igop nai le, 70 khal hing hon lou e. Hia chu Leng Solomon in hiche laiya amudoh chu, hitobanga hinkho sot, lukang khea hin kiti hi loupina lallukhuh ahi. Hiche hi hoiya hung kon ham tile, mipa minu chun hing sot ho hi chondihna mi sanga phatna neilou vai le amu jou lou ahi ti hi tuni gel diuvin deium kasa in, ajeh chu tunia ahung changse, adeh deh insung mite ho jong ikipa diu, injo a seima banga chu, hiche laiya hi midang sanga vangpha ichan nau chu, mi athi tamtah, ahilou le vuilou tamtah, jan hi langa mobile a hung kisu CRP khat uniform lhingset a um, ahatna hat khat, gari khat a tah le, akeng noi lang sese bon a tal dia, agu achang toh ahilou le, athagui toh chom chom a, ama pao pao ding chu imu ahile. Keiho a kum 104 hitabang a um a. Adeh dia ipau hin, Pa Mangsei hin, legacy ti ding ham sappao a. Example hoitah nadalhah piuvin, houpu hin, nomang ahin, nangnin deh dingin, thil tamtah leiset a jong, asset ahilou le, hitabang a chu nangho dinga ana tao a, abul langa Pathen nahi hih jongle, hitabang a chu achenna khu jouse a jong hi Pathen a ana tao a, hitabang a akho le veng ding vanglam polut thei ti ho hi tunia jong eiho dinga jong ichenna khu dinga ahilou le, ikaina houbung a jong mi man tamtah hi, mi koi pouvin aboldoh jou poi kati nom in ahi. Hia chu, nilhah lang le keima kahung jou lou ding jeh chu chule hin tin, hanmun lama chu sermon imacha kabol lou ding hin chai a chu, tuna insung mite hon, hiche hi, igel uva chuteng le, keima in tua hi, la in sah jou le taona kahin man le, iche diu hin, iche di dan u chu in jou va, Head Deacon pan sei banga chu, cross chu hi kei le, Head Deacon pa in keini hung masa hon in katin cross chu, pu in tin ama in chu teng le thilong hin tin chu, pu ding hon pun tin insung mite tin aban ban a hung phei chan angailu jouse iche uva iga koidoh uva. Hilanga hung kile uva taona inei khom diu ti chu, ken jong hichu kei a kona hetsah hin tin chan chu kei program hung hi ding ahi. Tun, houbung la 201, oi he tuni leiset bei ni ti hi sakhom utin, keiman taona kahin nei le cha chu iche diu ahi. Bonchan ding utin sakhom tin chu sunga chu gollhang hon japi ahilou le thilgil hon thilgil min khat beh ti uva nan got diu ahi. Complain sangin kipa thu kan sei uvin ahi. Ajeh chu kum 104 koi pou ana mu lou. Nangman nei ti uva, Hitabanga hi, achate, amoute, atute, abonchakeiya, adih a, mipa hina lolhing tah a, neh ding, chah ding, sil ding, chen ding, lou mun, in mun, hoikeicha dalhah thei a, lolhing tah a pa lolhing vetjui thei a, nang koma hung thei dinga hitabanga hinkho napeh jeh in namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni, angailu a u le naote, akhului lang ho, ahilouleh atu achate, akihetpi ho, natohkhompi ho, sepai sunga hihenlang, tahsa civil sunga hihenlang, ahilouleh jat chom chom a organization ho, jat chom chom a tohkhompi tamtah ho, ahilouleh lhagao lama mopo lamkai ho, hitabanga hi ngailut jal a kahung uva, leiset chu leiset a kilet ahi ti mi tamtah u kabat aman akisah lhinga, tunia hi lhanmol lama koidoh thei dinga kaum jeh un vangpha kakisah un. Hallelujah, namin loupi kathangvah un ahi. Hepa, mi tamtah apan achate avui umin, chulai vang chu tilouva tunia achate atute hon hitabanga vui thei dinga hinkho kituh tah, sequence kituh chatna hi ahung che thei jeh un namin loupi kathangvah un ahi. Tunin, chikina kimanchahna diuva, polam sunglam a kona eisuboi thei u, mi phalou, hui phalou, lhagao phalou, nat phalou, minam mi um theilou, thil tamtah kon eihuhdoh uva, lhanlam kajot a damsel a kahung kile kit kah uvin, kahinnau ahin, kakimanchahna diu hin, Nazareth Jesu Christa min kahin lhangdoh ahi. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave. Leiset a kisem mihem ahi jeh a chu leiset a kile ding ahi ta, Genesis a asei banga hi. Tunia hi nangma leiset a kinungle dinga keihon jong vailhahna kanei tai, hijeh a chu leiset chu leiset a kile ding ahi, khai. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve, bonchauva ina-imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding, athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding ahiuve. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thithei in thitheilou chu akivon tengtah chule jona in thina chu avallhum ahitai tia kisun chu guilhung ahitai. Vo thina, nami jona hoiham? Vo thina, nami dena hoiham? Pathen thutheng achate eiho jouse dinga, achutengle insung mite dingin phatthei eiboh peh u henlang, ikinepnau chu nikhat nile hiche monmang thei hi monmang theilouva loupi tah a i Pakai Jesu Christa ahung tengle ama hichea kona hi kilah ding ahi ti ikinepnau hin taona nei nge. Kilom tah a hiche kapau kapu Mangsei hi tuna vuidohna kin loupi tah kahin chai thei jeh un namin loupi kathangvah u ahi. Chun Pathen, tuna hung kimangcha jouse, phanlai ho henlang, achutengle ahung jouse, angailu changse ahin, athipa thita jongle ahung changse, ahing changse in, keihon jong dalha ama banga hi gimnamtui banga society ding, insung dinga phachom a hing thei ding phatthei boh dinga katao u ahi. Tuni mihem hina seikhel bolkhel ho jouse nei ngaidam un lang, kasei kha kabol kha nangma loupina ding le tuni hung jouse dinga phatthei chan ahina ding Jesu Christa min katao u ahi. Amen. Chuti ahijeh chun keima Pakai lhachapu Reverend Tongjam, retired Pastor KBC in, hiche Pa Mangsei hi tuni 18 ni ahi, 18 March ahi, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina lhana hi vui le koidoh ahitai tia kaphondoh ahi. Amen. Jouse sangin lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu kanom kalung kham banna dingin nilhum ngailou Zion khopi ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin lungset pa Lal Christa mel dei um chu.